Tinapalabas. Nagdamag manan ni Gringo kini Idita, may papan iti mapat ikinabaknang. Ngamawan sa bali anay baga ni Idita, no disigo den anay baga matlaang kini Gringo. Gapo iti dayta, saanan ang nagari papan ni Gringo ang nagdamag kini Marisol. Naragsakan met ni Marisol iti nalimad, iti imbaga ni Gringo nga ado ti damagan na, may papan iti mapat ikinabaknang. Gapo ta ado ti nakasurat asaan da maawatan ti kay papanan na. Nakasurat ngamin dagitoy iti pagsasaw nga Espanyol. Nasiputan ni Idita ni Gringo iti agsublin iti ayan ni Marisol. Itagagayem at tuwin tituloy iti nobela tayo ana pauluan. El Oro un Sangre. Siyak timang paliiw kin ni Marisol numapamati ng da Gringo kan Rafael. Sa anak nga talak iti dayta babae. Iso asiputak ti amin agaraw na manipod ita. Ikan mo kanyak da ito'y Gringo? Dag mabalin nga ibatikan ka. O product lang, kat ipabasak dagiti nakasurat, dito at di minawatan. Sa bali teacher ni Marisol amang kita iti inukag ni Gringo amapa. Naglawan ti mapa. Lukasta, pinagsilpudan ti igam na ama pa iti igam ni Rafael. Ikan mo kay lakanyak da ito, Gringo? Kupinunan. Apay ngay, di mo't agarawan ni Gringo. Itid nalatta ka din akaslawan anyaman na ti duldulin da ama pa. Payman. Gringo! Apa yan? Nakamot talang kabatlatan. Di mo alam day tama pa. Basahan dito yan. Kasano ang mayulog ko iti pagsasauyo da ito'y na naisurat dito'y? Orayan nyo takita agpay iti bokabularyo. Ti kaipapanandag iti nakasurat dito'y. Mabiit lang, Marisol. Di ka matalagan? Saan ko mat? Naagawan da ito eh. Mabit lang. Awanan. Na may saan na kan Gringo. Mapanak iti ayan ni Marisol. 2 kilómetros el norte. Ilistan siya tintero narukod dagiti na yugis ditoy na marka. Mono na talaga dagiti singin. Kasano? Nagpatinggala ni Isoda iti alto eskwela. Saanen na nakalpas ni Isoda iti korso iti kolehiyo. Senyorita! Senyorita! Porke, Idita? Adamang sapsapol kan ka tagarancho, senyorita. Napatag ka no tigagarada. Tagarancho? Dagiti agpaspastor? Si, ibagani si ka na aguray iti hardin. Istorbo. Ikurit pa'y na umuna ni siya dagiti importante na ugad dito'y mapa. Isobli na dagos ni siya kanig Gringo. Kat palso dagiti ibaga ni siya kadagiti kayat ni Iso na maamuan dito'y. Dagas, di mapaspasamag kaya rancho, senyorita. Porke? Anya ti mapaspasamak, ijay? Inot amay ibos dagiti baka. Ado, ti aga-agab adi mi masipsiputan. Ke? Tanya ti serbili da kayo nagbambantay? Bispinsaram, senyorita. Talaga asaan may masiputan nida.
Tauray dagiti kakaduami, kat ininot damatan ngagpukpukaw. Porke? Anya ti mapaspasamak iti rancho? Limlima kamin, senyorita. Saan mi nga mo? No anya tinapasamak kadagiti lima akaduami. Sa nabali ti may sakaw naan ang nagpukaw, ta nakita mi matlaan. Ngam, natayin ni di nakita mi. Senyorita, no saan nagbidot? Adda na lima da kabusor nga gindag matlaan iti rancho. Imposible dayta na ibagbaga ni si Kaburton. Saanan na nakapapati no ibaga ni si ka na adda kanto iti rancho? Kaslakas ta, senyorita. Imposible! Addakin ka no di ka mamati. Talaga nagpukaw met ti lima akakadwami. Kat? Anya ita? Awan may tulong ni Siak kada kayo. Anya? Sana bale? Umay ni Siak iti rancho. Agyaman senyorita. Kaya't niya makitam ti rancho. Sumagmamanulayan dagiti bakay jay. No pwede, Borton! Sa pulan ni da kayo dagiti mapukpukaw na baka. Iso na da kayo matlaan ti mang tonton. No sa dino itan, ti ayan dagiti imbaga ni sika na mapukpukaw. Ha! Ha! Kita manita no anyamat ti abilidad dayto iti rancho. Ha! Ya! Ya! Bilibag met iti partak na nagpataray. Jakon makamatan iti kinapardas na. Uray lakas na nagpayakan ti kabalyo na. Ha! Ha! Taydyayen! Partakak met ti sumaruno. Pagkatayudan. Ha! Ha! Manang idita? Oh, apay lagrimas. Kasta kalatan akanayon. Awan pa'y maitultulong mon. Kanayon na maululawak. Mangan ka nga mina. Maditi ka kaanak. Dakas dagparparik na kanyak. Anya, Nagbungan sa ti panang ramas kanyak day ti aborton. anya. Mariknak iti bagig. Aginawa kon manang idita. Ha, iso matlaad di ka man la makatulong kanya kon tamasikog kan. Anya nga'y tiaramidag. Agawid ka. Ingka ibaga kadagiti dadakkel mo ti kasasad mo. Diyak kayat ti agawid iti lugar may. Kat, anya nga ron. Pangaasim manang idita. Kadwaan nak to amang ibagakan ni Senyorita Marisol iti kasasaad ko. Diyak lagit di kayat ti agawid. Sige, bareng kayat ni Senyorita adito ito ti pangipasngayam iti dayta. Daksangga sa takmanang idita. Naulpit ti pada a tao. Total kat ammamat no asino tinakaalaam iti dayta. Ingkan ti ibaga. Anya? Inak ibaga nga ginawak. Gapoy tinaramid na. Wala. Naimimbag matlaang numaamon na. Anya ti ammom no kayat na ka nga ikalaysa. Ha? Ay manjak! Jak lagit di kayat manang idita. Manjak! Matantawan ditoy, ti bagpagami ngayan ti dakkel, apalite. Day ka di nagrukbos, tibulong na? Wen, senyorita, iti asigag day taat kayo, kayan ti kayong-kayong. Kat di tamet laeng, tinakasarakan mi iti may sakabalyo anatay. Kan ti bangkay, ti may sakaduami. Kat dagiti daduma pa'y na nagpukaw na kadwa ni da kayo. Di ta kadimatla na banda ti atapan ni da kayo.
na nagpukawan ni Isuda? Saan min nga mo, senyorita? Awan nga minon ti pagilasinan, anapanday ti ayan ti palite. Amangan no Isuda matla ti agag-agag. Ne, saan mo ti nga ta, senyorita? Agalwad nida kayo no mangal alilaw nida kayo po. Dakas ni siya na makapungtot. Rafael, anak. Anya ka di ti plano yo ka ni Gringo. Sapulen milat ti kinabaknang. Anak. Marigatan kami lang amin namang sapul. Nga oreada kada kami timapa. Nabayagan, day di pan nakaikali day jay akinabaknang. Nupunuman nga adda na ikali anak ko. Kat gapo iti kabayagnan. Adon tinabaliwan iti nailanad iti mapa. Agbay suday tananang. Ngam patsak amasarakan mi dayjay. Amagan no pakaisagmakan yo. Adon tinaipadpad amag anagkali iti kasta. Kat saan daan nagpaot dito'y rabaw ti daga. Nanang, husto ti kuna ni Gringo. No di na kami inraman day di papa iti testamento ti San Nicuada. Day di nga rod gamang ti agpaay kada kami kini Gringo. Anak ko. Kat husto lang day di mama. Husto lang ti inaramid na apanang gudwa iti mapa. Kat imbalkot na kada kami, idi maladaga kami pailaan. Kat impatarakan da kami kada kaya. Inaramid day di mamayo ti kasjay. Gapumot la iti kinadakas, ti pamati day di papayo, iti day di mamayo. Nakapimpiman day di mama. Natay adi naman la nagunod ti pamakawan day di papa. Rafael. Kat ita, kasjay mo't ni Marisol. Rumbeng nga agkikinaawatan kayo nga agkakabsat. Ngam awan makitak anam nama mi kini Marisol. Tapno makikapya kada kami kas kakabsat na. Nakulaapan ti panunod na. Tadimakkel siguro met iti inaagom apa nagpampanunod. Pinadakkel day di papayo iti dakes nga impluensya. Awan pa ni senyorita Marisol. Iso asurute ka ni tiranchaw. Awan pa nagtalit ko iti dayabor taon. Ya! Ya! Luape ang nagtulad ni senyorita Marisol na simurot latan. Di naman lang napanunot at tulisan di simurutan na. Ya! Ya! Apay na agpaiso. Kasi laawanan, dagiti nakaadado na baka diti rancho. Kasano na ito Saan ka di nabilbilangan laborton dagiti baka? Apay na itala na agbalaw ni Isuda? Agsawar ni Siak. Ngam saanin na umadayupay ni Siak dito'y ayan dagiti dadakkel na bato. Napagas-asinan dagiti baka. Hey! Hey! Dakas dito'y. Saan sa narumbang ti inaramid ni Siak? Hey! Senyorita! Umay ka dito'y! Ay, ayaban ni Borton ni Siak, iti ayan ni Iso. Asino kuman na mangayap ka ni Siak? Saan na umay ni Siak dita, Borton? Agsublitan ijay kasa! Senyorita! Kaya't ko makita ang dagitagda nito'y! Umay ka kuma! Diyan priday ito na, Borton? Mapana
iso? Gantri ni si Kaburton! Umadayon ni siya dito! Gantri ni si ka! Makaala ni siya iti sakit iti kasta nararamidan ni si ka! Senyorita! Hey! Senyorita! Anya taramidan tayo dito! Gantri ni si ka! Mga ramid ni na kayo iti pangitan naman ni na kayo kadagidyan! Ay! Kapay ngayon may ka dito, Luciano! Awanin ti panggapwam nga umay dito, Rancho! Tanikat na ka ni Miss Gabriel! Dagiti tulisan. Guray ka. Agmay may samot dayta. Ayan niya dagiti kakadwana. Kun ape ajak makita ni Senyorita Marisol dito. Jamuket imay dito ni Senyorita Marisol. Ayan na kaday. Kanwa da, boss! Nagronda da iti, Rancho! Sana mamati ni Senyorita na pukaw ti daddo makadwaming agbabantay dito, eh. Iso nga inawis ni Boss Borton. Tapno makita na ti, Rancho! Lukas ta. Napanday da ayan dagiti baka. Ay. Suruto kina. Awan pa nagtalit ko kini Borton. Naimbagla ko man at nakadwa ni Senyorita Marisol. Agmay-may samad nga inawis na. Dagis nagparparik na kanya. Ha! Ha! Anya ti mapaspasamak iti rancho. Gagayem, di uliwan na denggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. El Oro un Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y istasyon. El Oro un Sangre!